learners! Kumusta kayon? Tatangarod, intay adalan manan ti may nga lesson ti Science 3, Quarter 3, Week 4. Dahito yung presentasyon kat na i-disenyo kat na aramid para kada kayong agad-adal ti may katlo at tukad. Tinilaon na dahito kat mangtad adal ang may aplikar iti agsasabali a sitwasyon iti panagadal. Dahito kat makatulong tapno may ladawan ti agduduma nga usar iti lawag, uni, pudot, ken elektrisidad. Amwen tayo nga rod, no anya ti objective na daytoy adalan tayo tata. Ti objective na daytoy ket naala ijay Science 3, Quarter 3. Nagapu daytoy ijay milk iti grade 3 lesson. Timakon ko na nga milk ket dayjay most essential learning competencies. So ti objective tayo ket describe the different uses of light, sound, heat, and electricity in everyday life. Wenno, amen tayo tinaduma-duma nga usar iti lawag, uni, pudot, ken elektrisidad. Ngem unaan tayo pa nga adalen, wenno amen no anya ti makunkuna nga lawag. Amuyo ba ti lawag ubing? Wenno dayjay makunkuna nga light? Amin tayo man kat agkidum. Anya makitayo. Wen, sobra nga nakasibsib ngut. Nakangisngisit ti aglawlaw. Imaginan tayo man no kasano ti lubong no nakangisngisit ti intay makitkita. Kasano tayo nga tang agbyag. Maarami tayo nga ta dagiti banbanang nga kayat tayo nga aramiden. Makatrabaho tayo nga ta. Kasano nga tamo dagiti mulmula. Mabiyag damot nga ta. Isu nga thanks God tanang tad nga Apo Diyos tilawag nga isumot itintay adalan tata. Nakasagana kayon ubing? Okay. Isu tatan dadalan tayo kadagiti usar ti lawag. Ngem amen tayo pay man no anya kay nasa uwet iti lawag. So, ti lawag ket may nga enerhiya nga mausar tapno makita ti banbanag ti aglawlaw tayo. May sakano nga enerhiya nga usaron tayo tapno makita tayo tapno obraan tayo ditoy earth. So daytoy nga presentasyon kat may papan iti naduma-duma nga usar iti lawag. Di kinapateg na dayto itinaldaw ang nga panagbiag ken dagiti umno awagas iti panagusar iti lawag. So ti lawag ket adda duwa nga klase na. Isu ti natural ken artificial. Ti natural nga makunkuna nga lawag ken naggapu kanyada. Awan di pagdependaran da nga sa bali a banag tapno adalaing ti lawag da. Samantala, iti artificial nga lawag kadagiti banag nga naaramid through teknolohiya. Awan ti sarili nga lawag da. Pumulbulod da lang. So, agpanunod kayo man ti banag nga natural. Nga mangmangted iti natural light. Yes, very good. So, dayta, kadayjay init. So, ti init, isu ti manglawlawag kanya tayo, mangmangted iti lawag, no aldaw. Anya pa'y nga ta? Between. Yes, dagiti between. Dagitamot between, isu ti mangmangted ti lawag, no rabii. Makita dagita between, ti lawag da, no rabii. Anya pa'y nga ta? Yes, very good. Kulalanti. Dayta kat may isa nga insekto nga adda ti sariling lawag na. Han nga agdepender dayta ti sabali a banag tapno nagkaroon iti silaw. Dayta kat natural nga lawag na. No adda dagiti banag nga adda ti natural nga lawag na, adda mo dagiti banag nga artificial. Kaya nasa uwen ket pumulbulod da lang or nakadependar da lang iti sabali a banag tapno
isuda ket agkaroon iti lawag. So, ti mo na nga ladawan ket daytoy flashlight. So, ni flashlight ket agkaroon dayta ti silaw wenno lawag gapu ta adda ti baterya na. Isu dayta ti mangpakuti or mangpagunay iti flashlight tapno agsilaw. Sumaro no, ket bumbilya. Iti bumbilya ket mangmangted met lang ti lawag nga nakadependar isu na ti sabali a banag. Masapol nga may saksak pa nga umuna tapno isu na ket agsilaw. So, may sadayta nga artificial. Awan ti sarili na nga lawag. Ti sumaro no, ket kandela. Yan. Nuha nga napasgadan dayta kandela, true lighter ken posporo, saan met nga agsilaw ken mangted iti lawag. Dagita nga banbanag, ket makunkuna nga artificial. Nakadependar da ti maysa nga banag tapno agkaroon da lang iti lawag. Ket adalan tayo man nga ro dagiti usar iti lawag. Adda dagiti makunkuna nga usarda. Dagiti usarda ket ubraan tayo or usaran tayo ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. No awan ti lawag, imagine nyo man no kas ano pa yan ti panagbayag tayon. Makita yo pa'y nga ta ti obraan nyo? Makaapan kayo pa'y nga ta ti papanan nyo? So adda dagito examples tayo nga mangusaran tayo ti lawag nga inaldaw-aldaw. Adu ti usar ti lawag, tinaldaw-aldaw a panagbiag tayo. So ti mon na nga ladawan nga dagito tattao nga apanda agtrabaho or naduma-duma ag aktibidades da tinaldaw-aldaw. So kasapulan da ti lawag taano makaapanda ijay papananda. Tapno maobrada dageda obraenda. Kasano pa yan no nakasipsip nget ti lubong. Anya nga tan ti tsuradan. Kasta makaturturog dan. Awan iti enerhiya da. Ngamin daglawlaw kat nakasipsip nget. Daglawlaw kat nakangisngisit. Isu nga awan ti enerhiya da nga agobra. Isu nga kasapulan tayo ti lawag tapno maobra tayo dagiti dapat nga obraan tayo. Ti sumaro no, ket neti makunkuna nga photosynthesis. Ti photosynthesis ken mabobra kadagiti mulmula. Kasapulan dagiti mula, ti lawag ti init tapno makaaramid da iti sugar. Dayta tapno makaaramid da ti sarili da nga taraon. Aside dagijay nga example, ti solar met ket kasapulan na ti lawag nga gapo ijay init. Tapno mapagunay na dagitoy abanbanag. Kasla kumati street light. Mapasilaw na ti silaw aggapo ti enerhiya na ijay solar. Mapaunin na dagiti radyo. Mapasilaw na dagiti bombilya. Ken mapaandar na dagiti TV. Isu nga ti solar nga naggapo iti technology nga bumulbul lang or agal-ala lang iti enerhiya na or tilawag na from ijay init. Tapno dagiti banbana nga dagiti adda ti lawlaw na ket mapakuti na or mapasilaw na. Ti maysa nga mangusaran tayo tilawag ket no rabii. Dagiti street light tayo. Agsilaw dagiti street light tayo, tapno makita tayo ti pagnaan tayo. Sumaro no, ket traffic light. Tapno makontrol na iti batas trapiko. Ken habalin tayo nga pang dekorasyon dagiti Christmas light. Dahita Christmas light ket maysa nga naaramid through technology, maysa nga artificial nga mangmangted iti lawag.
No matrabi anera na nga awan aggam tayo nga silaw, adda dagiti between. Dagita between kaadda ti sarili dal nga lawag. Baka adda kanya'y tagdamdamag. Ayan na nga'y jibulan. Mangmangted mo ti lawag ti bulan. Wen, mangmangted ti lawag, ngem dayta bulan ket agdepender isuna ijay init. Awan ti sarili na nga lawag. So amoyon ubing anya ti lawag? No anya ti pangusaran tayo ti lawag? No apay nga importante ti lawag? Sige, i-recap tayo no anya iti or lagipon tayo no anya iti lawag. Ti lawag ket maysa nga enerhiya nga daan na imbag nga usar tapno makita dagiti amin nga banbanag iti aglawlaw tayo no nasipnget. Napateg ti lawag iti naldaw-aldaw a panagbiag. Kasapulan tayo daytoy tapno agbiag tayo. So, dayta iti lawag. Dayta ti makunkun na nga lawag. Nawatan niyo ubing? So, tatan, kitan tayo man, no nawatan yung usto ti kay nasa uwan ti lawag? Ken no anya ti dagiti us-usar iti lawag? Agala ti papel kan lapis? Padasan tayo nga sungbatan? Or sungbatan tayo, dagiti da saludsod kanya tayo. Isurat ti check no ti patang ket umno, wrong no ti patang ket saan nga umno. So to braan tay kano, isurat tayo ti check no agpaypayso. Kan wrong kano no saan nga umno, dahil bagbagati patang. Number 1. Tilawag ket kasapulan dagiti mulmula tapno makaramid dati taraunda. Anya ti sungbat tayo dita. Okay. So, isungbat tayo ket check. Very good. So, maron no? Adda baterya dagiti ubet ti kulalanti. Anya ti sungbat tayo dita. Yes, very good. Wrong. Awan baterya na dagiti ubet ti kulalanti. Natural iti silaw or lawag dagiti kulalanti. Ti init ket mangmangted ti natural alawag. Anya nga tati sungbat tayo dita. Okay, very good. Check. Yes, at adda ti natural nga lawag iti init. And the next one, tilawag ket kasapulan dagiti mula ken tattao tinaldaw-aldaw. Very good. Check. Yes. So ti umno nga sungbat na. So maron no pay. Iti kandela ket maysa kadagiti banag amang mangted ti natural alawag. Anya nga ta diti umno nga sungbat na dayta. Okay, wrong. Tati kandela, ket nakadepender lang ti maysa nga banag. No awan iti posporo wenno lighter, saan nga makaited iti lawag iti kandela. So, kumustan ubing? Mano tinaalayo? Ado ba? Nakapasa ba? Or failed? So no, bagsak tinaalayo. Kaya nasa uwen hanyo nawatan nga usto no anya kaya nasa uwen itilawag ken anya dagiti usar itilawag. So till next time again kids. Thank you and goodbye. Bye-bye.